Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Mannang borok khusarinai executive member, MLA tlangnoi tong ou, tre keha MDC taoh wo souhphainai tong ou, tre YBA ni houhgra rao, Tripura, Assam, Mizoram, joto no ang tre waiha khakchangmo yaphaihphi ou. Tini yo ro jara phainai mma mpha takhu mkhu hano phai ou, asuh kchangma somoi yo pho neba sudu ya, nangkhruh ni hing pho phai khna hing ang ma chung. Abo ni bai tre waiha brao no pho khakchangmo yaphaih ye ang kauthai ni khe samsuh se san choung ou, ro kau salai ha, tre pho chung khna nai. Are ong bai ye chung taoh wo pho no Tripura rajyo wo 19 dopha kongthai baram sing yo Bru rao taoh pho uklau wo kláimo hing no sorkari pho no sakhlai no PTG hisabe yo chung no khe yag tong khou. Lekha pora wo chini somaj, sanskriti, tongmung chámung, taoh pho no chung uklau klái tong khou. Are hing pho, ang kau sanaima sujuk khroh khe mai khe, bo kau no ma sao. Taoh le chung pho uklau klái mi hing pho ekkebare bahchamai ya, are khe sole ong ya. Chini Bru rao thanngnai ang nuhmo ni jora wo 20-30 bochor ong khna hing ang ma choung ou. Buskang wo hing nai bo ye, sahka wo ka nai bo ye. Betha khe saohthaih tongmo no. Lekha wo pho, tre chini chámsa wo pho, tongmung chámung kaimung chumung wo pho, tang chámo wo pho, buskang wo hing naima saohthaihmo no khasa khe nuh tong. Abo dei no chung taoh wo choha le, choha buskang wo chung hing tong ha. Abo bsing yo ek number khe ma tongmo khe, chini Bru broi rao, mma rao, jan jan ni bsa no lekha phrung nai bo ye, brouh chari nai bo ye, brouh kaham khe nai bo ye, mpha rao saohthaihmo slái, mma rao saohthaihmo betha khe taoh wo nuh. Abo ni bo ye je jati yo, je somaj wo broi rao saohthaihmo gbang khe, mma rao saohthaihmo gbang khe, abo jati besi din uklau wo tong ya, buskang no hing ou. Ang bo abo nuh ya, ang betha khe khakchangma tong. Tre mungha ta YBA, chini Bru bsing yo mthoh gbangma no kha ha. Abo bsing yo YBA keha juai rao ni mthoh. Tini yo juai khnai yo bura burchuh ongmai. Tini yo chrai khnai yo juai ong nai. Bo juai mthoh saohthaih ye samung tangmo chung boro khna ha. Tre buskang wo saohthaih nai ba ang kabo phi ou. Somaj wo, jati yo singma ong kha de brouh ni singma juai rao no. Brouh ni singma jodi ruai thanng khe, kongkhlai thanng khe, abo le buskang wo hingmai ni mal kroi, uklau no ong stroi thanng nai. Abo ni bai juai rao no ang betha khe kabung choung ou, bo mthoh kaham khe tui nai, lekha pora ni tui raisa ye, tre joto somaj wo nangmo, abo no kaham khe tui nai, sasa tuimon loge yo ang tre pho san choung ou. Je houhgra rao, jara tang thanngnai, brao thing yo snoh nai pho nang ou, snung ye samung tangnai, chraiha rao no bu phrung nai, abo bo ye bo juaing kha de, brouh ni jibon ni kchar ni khub important, betha khe nangmo somoi. Brao no thoi, mkring, kukrao, abo ni bo ye houhgra rao bai chraiha rao ni kchar wo brao tong ou. Houhgra rao thing bu snung nai, chraiha rao no bu abo no snung ye phrung naima juaing rao no role, bo no brao ni samung. Are bo yang asa khe yo tini yo boro rta msa ong khna, ongnai khna, khna yo delegate conference aram ongnai, ani yang je khupo maimo jora wo delegate conference jokhon aram ongnai. Aro no buskang nougkha borsa de ha, bosi tham de ha, bosi ba de ha, abo ni bo ye porikolpona plan la ye, brekhe samung kaham tangkhouh ye phnuhmai nai, charimai nai, abo samung no brao khna yo chálai nai, kau salai ye, daito pho yaphaih nai, abo daito no palao ye buskang wo kau khe kaham khe khe nai bo ye, joto no brao mthoh rao no kabau ye, Mizoram, Assam ni phainai rao pho kabau ye, chung tre Mizoram, Assam, Tripura, boro ni phathar wo no tong chini Bru North East wo, abo rao no tre krunglai ri ye, tre kaham khe kau chálai ye buskang wo himai naima samung tangnai hing ye brao no kabau ye no, tre waiha joto no khakchangmo yaphaih ye, aini kauthai asa ni samung boro no pai ri ha, joto no khakchang ha, khlum ha.